皆さんこんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのデンズン・ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法、そして CJ に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法と CTA はインド・ヒマーチャル・プラデシュ州の新首相に祝辞を述べました。ダライラマ法ノーベル平和賞受賞記念日と国際人権デーにあたり、世界中のチベット人が世界各地でイベントを行いました。CTA はチベット人政治犯の事例を毎週分析かつ公表していきます。チベット事務局ジュネーブのディングレー主義代表は世界人権宣言74周年記念会議に出席しました。カナダ議会は中央チベット政権の中道のアプローチを支援する動議を可決しました。フランス元老院はチベット人の子どもたちがフランスに到着して以来60周年を記念してイベントを開催しました。チベット事務局ワシントン DC はチェコ大使館にてミテランの朝食会に参加しました。12月11日、インドのヒマーチャルプラデシュ議会選挙でスクウィンダルシン・スク氏の党が勝利して彼が新首相に就任したことをダライラマ法は祝福されました。法はヒマーチャルプラデシュ州のあらゆる階層の人々が法とチベット人に友情ともてなしの心を示してくれたことに感謝して新首相が同州の人々の願いを実現できるよう祈りを捧げました。ペンバツリン主席大臣とドルマツリンディカン副議長もスクウィンダルシンスク新州首相に祝辞を述べ、同州の人々と州政府への感謝を表明しました。12月10日、世界中のチベット人とチベットの友人たちは2つの記念式典を開催しました。ダライラマ法のノーベル平和賞受賞33周年記念式典と第74回国際人権デーです。ダラムサラでは総本山ツーラハンにてダライラマ法へのノーベル平和賞受賞33周年記念の公式祝賀会が開催されました。主賓としてはジャイアンツリン・ナムギャルインド連邦議会下院議員、特別ゲストとしてインド連邦議会上院議員でインド支援インド超党派国会議員フォーラム招集者であるスジート・クマル氏、ラダック自治参観開発会議最高審議官のダシー・ギャルズン氏と CTA の高官らが参加しました。このイベントには参加した来賓らはダライラマ法への敬意を表し、チベットとチベット人の自由への継続的な支援を約束しました。ペンバツリン主席大臣は内閣の声明を発表して21世紀におけるダライラマ法の平和のメッセージの重要性を訴えました。ドルマツリン・ティーカン副議長は亡命チベット議会の声明を発表してダライラマ法のノーベル平和賞受賞によりチベットの大義に対する世界の注目と理解が高まったことに言及しました。第74回国際人権デーにあたり中央チベット政権内閣とチベット亡命議会は昨今チベット各地で行われている大規模な DNA サンプル採集や中国政府が設立した植民地的な寄宿学校へのチベット人の子どもの収容、グリッドシステムを使用した監視活動、中国政府による誤ったゼロコロナ政策の実施など中国政府によるチベット人への弾圧が続いていることを非難しました。Today, even though numerous countries have signed the International Bill of Human Rights, cases of suppression and marginalization of minority nationalities and communities abound around the world, still persist. Across Tibet, unrelenting gross violations of human rights are taking place. In recent years, under a broad policy of the objective of the Chinese government, it has enforced forging of uniform Chinese national identity, Sinicization of Tibetan Buddhism, and discriminatory
language policies. This has resulted in coerced enrollment of Tibetan children in colonial-style boarding schools. These coercive policies are causing an unprecedented threat to the survival of the distinctive Tibetan identity. 同日、チベット亡命議会は来賓を招いて昼食会を開催しました。夜にはペンバズリン首席大臣とドルマズリン・ティカン副議長がインドチベット友好協会が主催する第25回ヒマラヤフェスティバルに参加しました。ブラジルのサウポロ市ではノーベル平和賞受賞記念日にパラスアンテナ研究所の共同設立者で所長のリア・ディスキン教授とチベットハウスブラジル事務局長のエルザ・コザザ博士により絵本ダライラマ14世法王の素晴らしい人生を正式に発売しました。東京では世界人権宣言74周年を記念して在日チベット人たちがピースマーチに参加しました。チベットハウスジャパンのアリア・サワンゲボ代表は各国の代表らとともに平和集会に参加してチベットでの中国による人権侵害について講演しました。代表は一国の人権侵害はその国だけの問題ではなくて国際社会の問題であると訴えました。同日、オーストラリアではキャンベラチベット人コミュニティとオーストラリアのチベット支援者たちがガレーマープレイスから中国大使館まで抗議集会を開き、中国共産党による非道な人権侵害を訴えました。また、ニュージーランドのオークランドチベット人コミュニティは中国チベット友好協会とチベット友の会と共同でオークランドの中国総領事館の前で抗議活動を催しました。中国政府がチベット人を恣意的な逮捕、拘留、処罰、拷問などを続ける中、中央チベット政権の情報国際関係省は第74回国際人権デーにあたり、チベット人政治犯の事例を毎週分析かつ公表していくと発表しました。同局によりますと、チベット人政治犯の事例を公表することによって中国政府に国際的な人権に関する義務について注意喚起し、チベットで続く人権侵害に終止符を打つ必要性を認識させたいとのことです。12月9日、チベット事務局ジュネーブのティングリ主義代表はジュネーブで開催された世界人権宣言74周年記念会議に出席しました。代表は80億人の人類はみんなが幸福を願っており、一つのものであるという一体感を育ていくというダライラマ保護の教えやメッセージの重要性について強調しました。平和の文化のための人権と題されたこの会議にはさまざまな組織や宗教団体の代表者が参加しました。先週、カナダ議会はチベットの真の自治を目指す中央チベット政権の中道のアプローチを支援する動議を全会一致で可決しました。この動議はガーネット・ジーニアス議員が提案して中道のアプローチの採用を認め、チベットの未来について明確に意思表明すること、チベット人の代表者と中国政府との対話を後押ししてチベット人が真の自治によって民族自決権を得られるようにとするなどをカナダ議会小民院に対して求めたものです。And now with this concurrence debate, whereby the House considers formally expressing its agreement with this motion, we now finally have an opportunity for the Canadian House of Commons to decisively pronounce itself on Tibet's status and to make a clear call regarding Tibet's future. The motion reads that this committee call for dialogue between representatives of the Tibetan people, His Holiness the Dalai Lama or his representatives and/or the Central Tibetan Administration, and the government of the People's Republic of China with a view to enabling Tibet to exercise genuine autonomy within the framework of the Chinese Constitution. フランス国会言論委員のチベット支援グループ議長であるジャーク・レニュー・ユタシュ・ブルーニョ氏は10人の少女と10人の少年計20人のチベットの子どもたちがフランスに到着してから60周年を記念してイベントを催しました。このイベントには当時
来仏したチベット人の子どもたちのうち現在成人している11人が集まってフランスがチベットと共に歩んできた歴史を振り返りました。チベット事務局ブラッセルの陸前玄関大王はダライラマ法皇からのメッセージをフランス語に訳し20人のチベット人の育成に関わったフランスの人々への感謝を伝えました。さらにこのイベントには元老院議員や元議員、ジャーナリスト、ヨーロッパとアフリカのチベット人議員、フランスのチベット人コミュニティの代表者らが参加しました。12月8日、チベット事務局ワシントン DC のナムギャルチュル代表とツルジェムギャソ中国連絡官はワシントン DC のチェコ大使館でベテランの朝食会に出席しました。これはチェコ大使館が主催する毎年恒例のイベントです。ナムギャル代表は大使の公式招待に感謝してワシントン DC の歴代チェコ大使を通じてチェコとチベットの友好が育まれてきた思い出を語りました。この朝食会には EU 中米代表団やビルマ、キューバ、ベネズエラ、チベット人の人権活動から民主化運動家が参加しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。